Aba babarwire za fireworks batangirira omwaka gw'enkumi ibiri 26 n'amashemererwa abandi bashara amazina obutaka bwakuuka. Niinyenda kuteerera abanyambarara boona omuranga ogw'okubasiima n'okubakurisa kumara omwaka. Kandi abamazire omwaka ogwo, itwe abamara omwaka ogu turi abahuriire. Mazima naninshaba abari aha tuteerere Ruhanga omu ngaro. Omu butumwa bwe, Loida Twinomujuni okwatira ekibiina kya NRM ebendera aha ntebe y'omuny'eishengyero-kazi owa disiturikiti erya Mbarara ashabire abatuura okukora n'amaani baketunguura omu mwaka ogu, okuba abegyendesereza omu bwire bw'akaruuru obu twakuzamu n'okutoorana abeebembezi abaraabakorere eby'entunguuka. Oku bakuba nibashiisha tayimu nyowe mba nindunda akaruru. Mbwenu akaruru nkarimu gye tinyine enshonga yoona. Omugandi enkuyanja ayeshukire omu kishaayi kya Boma Okwakira omwaka gw'enkumi ibiri abiri na mukaaga n'okweruhuura oguhwire ogw'enkumi ibiri abiri n'etaano okurabira omu kushaba n'okuhimbisa. Ombereire omwesigwa, Mukama Yesu, nanye. Sitaane abaire ataire orujegyere rw'orufu omu matungo gaawe. Satan had put a chain of death in their i- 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 in your in your livestock. In the mighty name of Jesus, Omu iziina I ery'amaani erya loosen Yesu. that chain and I release it and push it to the cross Nindekura of ezo Jesus. njegyere kandi ninziteeka ahansi y'omusharaba gwa Yesu. What can take away my sin? Nothing but the blood of Jesus. Nsiima Ruhanga ahabw'oburinzi, I thank God for His protection, ahabw'emigisha ei atuhaire twena, the blessings He's given to all of us. kandi nyowe nk'omuntu nsiima Ruhanga ahabw'ekiconco ky'obwebembezi. Naareeba esente zaitu oku bakuzigotomeraho omu kanso. I see how money is embezzled. Oh God. Naija Hoona shi tingarekyare. ka nitushashura emishoro? We pay taxes. Itwe ab'okureeba hare. Those of us who have visions. Emishoro eyakubaire nebeautifyinga Mbarara. The taxes that should make this Mbarara city ensi cool. y'amate n'obwoki. And Aidan Bataringaya hamwe na Ali Waswa.